Sekolah Tinggi Ilmu Ekonomi Indonesia Banjarmasin akan menggelar vaksinasi tahap ketiga atau booster bagi mahasiswa, dekan, dosen, pengurus yayasan wan warga umum di halaman kampus STIE Indonesia Banjarmasin, Jalan Kayu Tangi, Banjarmasin Utara, pada awal Maret 2022 mendatang. Sedangkan target nang ingin dicapai nantinya 200 sampai 300 peserta. Sekolah Tinggi Ilmu Ekonomi Indonesia Banjarmasin akan menggelar vaksinasi tahap ketiga atau booster bagi mahasiswa, dekan, dosen, pengurus yayasan, wan warga umum di halaman kampus STIE Indonesia Banjarmasin, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, pada awal Maret 2022 mendatang. Ketua STIE Indonesia Banjarmasin Yanuar Bahtiar, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 17 Februari 2022 memadahkan, pelaksanaan vaksinasi tahap ketiga nang bekerja sama dengan Rumah Sakit Bhayangkara wan pihak kepolisian ini dikarenakan meningkatnya kasus terkonfirmasi positif COVID-19 di Kalimantan Selatan, khususnya wilayah Banjarmasin. Sedangkan target yang ingin dicapai, ujar Yanuar Bahtiar, 200 sampai dengan 300 peserta. Vaksinasi booster ini pun dibuka umum, sehingga bagi warga nang handak mengikuti vaksinasi tahap ketiga bisa langsung datang dengan syarat membawa KTP. Awal Maret ini, insya Allah. Nah, ini juga sekaligus saja kami buka kepada masyarakat yang ingin booster juga silahkan. Nanti akan kami buka anu pendaftarannya bebas, gratis. Silahkan kalau ada masyarakat nanti ingin apa, melakukan booster. Kita bekerja sama dengan kepolisian. Oh, kepolisian. Ya, jadi Rumah Sakit Bhayangkara. Tempatnya di STIE, insya Allah kembali mungkin di aula. Oh, di aula. Jadi waktu dan tempat nanti akan kami umumkan kembali, ya, di medsos mungkin juga akan kami pajang, selain mungkin di spanduk nanti akan kami beritakan hal tersebut. Targetnya sebanyak Targetnya sebenarnya kita berkeinginan antara 200 sampai 300. Keseluruhannya. Keseluruhannya, totalnya. Mudah-mudahan, nah, itu terdiri atas seluruh komponen sivitas akademika, baik itu dosen, mahasiswa, karyawan, yayasan, kemudian alumni, dan ditambah dengan masyarakat yang berkeinginan. Yanuar Bahtiar menambahkan, pelaksanaan pembelajaran bagi mahasiswa masih dilakukan secara daring, namun dipastikan seluruh sivitas akademi wan mahasiswa STIE Indonesia Banjarmasin sudah melaksanakan vaksinasi tahap pertama wan kedua.